Que viva. Que viva siempre la poesía, aun cuando nadie la entienda, aun cuando crea morir. Que viva la poesía que mantiene con vida la vida. Que en ella perdure el secreto del amor, aun cuando nadie lo entienda, aun cuando crea morir. Amantes de infortunio. Sobre aceras desconchadas, adoquines levantados y fachadas deslucidas en la decadente ciudad. Guarda por sus rincones viejas canciones de amor que una época sostuvo junto a las pisadas de los amantes. Bajo tenues farolas y besos robados en la noche, despertaban sobre lechos construidos con premura para olvidar con el sol lo que en la noche surgió. Y así se escribieron todas esas canciones de amor, bajo la atenta mirada de ojos ocultos en la sombra, que conocen y reconocen los dolores del alma, suspirando y ensalzando pasiones olvidadas que, un día y sin aviso, una vieja escoba barrió, sin miramientos, procurando limpiar sus calles de trovadores y de locos hambrientos de carne, que una vez rendidos, sus cuerpos viejos deslizaban para que al alba los gráciles sombreros de alta cama lucieran pavorosos y no olieran el hedor. Hereje. Y dicen que nació, que lo hizo para traer una buena nueva, y dicen que murió por nuestra salvación. Y pasaron siglos de injusticias sostenidas, con sus mal disimuladas reconciliaciones, los defectos, las grandes victorias que tapan las miserias de los malnacidos, que se cubrían y cubren con mantos blindados en nombre de un Padre etéreo y sin rostro, fijando coronas en una cuna que nadie conoce. Tronos resueltos en tiranía hegemónica, dogmas en vena que en sí mismo envenenan. Creo que nació y creo que murió por lo que fue, hombre de libro pensamiento, hombre no conveniente en el momento y vilipendiada imagen, bendecido semblante por filibusteros que se frotaron y se frotan las manos del botín eterno, un pasado y hasta un presente repleto de riquezas, cuando con una mano oran y la otra golpean. Pueblo desperezándose despacio, con miedo a romper los muros, los cuales soportan sin ellos saber la fuerza del mundo. Despierta, limpia tu sangre, cree en lo que él creyó, sé libre pensador. Hasta el punto final. Las personas son como las letras, letras que forman palabras llenas de significados, palabras que marcan diferencias, letras que rellenan las frases, frases que brillan hasta el punto final. Sombras oscuras de las que necesitan luz de historias, pensamientos que en sí mismos ensombrecen su luz, fósforos que iluminan tenuemente y que templan su línea. Luces que son ilusiones y realidades que facilitan su despertar, desperezan mientras se plasman, a la vez que se encogen en el recitar. Las personas son como letras, una tras otra hasta el final.